khawmpi HIFA Block President, Office Bearer, tuni a Sonnung session a Guest of Honour, Pu Doctor Khaizalian, IFS, huan a siamsin pawl hotu, pasate leh officer te, siamsin naupangte, tuni a hiai mun a press media paikhawmte leh siamsin khawmpi Imphal Block laina paikhawmte tengteng, masa ka te kun chibai ka buk masa hi. Tuni hi Gandhi birthday ahi a. Sun mai in Congress office ah ka va zang a. Huai mun a ka zat zoh un a Gandhi Hall, huai mun a program khat a kinei nawn a, official teng in a, ka lungsim a om kha Gandhi policy, Gandhian, Gandhi Indian, Gandhian chih khawng a kigen leh, Gandhi policy hi Christian na toh kituak hi na mai se, lamdang leh, hiai mipa chu British te'n a thu a neih khumna ua, huai dou ngam a, huai kal a, India hi amah hihna kem bit ding, preserve a nihna, non-violence, a thumna, sakhuana, Hindu sakhua, British te kha a mawk kal zul lou, hiai teng thum khawng a thugen kha tuni a a kiphawksuah thak leh, Christian te a toh kituak hi na mai zen chih ka ngaihtuah. Tuni'n siamsin pawl khawmpi ah leh tawmchik a point thum ka gen lou chu, number one ah moral. Pi leh pute hun a i moral hi i ngaihtuah thak leh, i pi leh pute bang leh Pathian tak a na biak man a tam lou leh, mihing utdan dan a moral zat gawp a kisuksiat pen a na ngaisang mahmah a, preserve pen bang thupi ka sa mahmah. Tuni leh huai lam bang a point khat ah leh chik siamsin te leh i hoih kei ka sihna hilou a, i moral nidang a i omdan leh tulai hoihtakin kitest taktak leh bawl thak zek i om dia hi chih research scholar tamtak te'n kha a gen uh ahi a. A bikin a kou medical department ngial a chu research scholar taktak, technical men tampi a om ua. Huai chiang un a, tulai numei leh pasal kal a moral omdan bang ei chuan kha nidang sa kha se zaw a mu ziak a, poi a sa mahmah. Huai in a health, damtheihna leh suse kha. Huchi leh chu i moral tuni a siamsin pawlte en thak leh chih uthuai ka sa number one a. Ka explain kei dia chiamteh un la. Ei leh ei kingaihtuah leh khat leh khat in a, ken a mi moral ka hoih bawl hoih thei kei. Kei a bawl leh khat in ama bawl leh, huai tengteng hong kikhawm khawm in a, i hinkhua hon bawl hoih di ana hi mawk ahi. Tuimal khat tak khawm in a, tuipi a bawl chih bang in a, ei hinkhua, ei mimal chiat, siamsin pawlpi tuni a Imphal Block khawmpi in a theme tup khat in pang leh chih kou zek kon gen masak ahi. Unau Meiteite lak ah ka et chiang a, moral ah hi sang sim tak hi. Hinkhua bawl utna na zat pen kha control theih tawp a ki control uh ahi. Hiai in a siamsin a la leh a support tha mah. Mi siamsin a lut thei la, deih khop in pan la leh, a moral support kei leh, a tawp a, amah leh amah bang leh kipumawh na nei na. A nihna, non-violence. Gandhi policy kha non-violence. India in a independent a muh hi thupi pen mah, gamdang tampi laisiamte'n a thei di ua. Independent na te sisan tampi a luang a. Mi tampi a si nung in a independent a ngah ua. Ei North East a lel mai mah bang a leh, i et chiang a, en lehang Nagaland bang, Mizoram bang, statehood muhna leh leh sisan tampi luang. Hileh Meghalaya bang, Meghalaya bang in a sisan khat leh seng lou. Huai bang khovel pumpi country tuamtuam ah independent ngahna ding in a India in a non-violence a independent ngah ahi chih tuni a record a om ahi. Huchi leh non-violent kichi bang ahia, a value a thupina. Tulai bang kingial in chu en lehang bang ziak a violence, gun culture, North Eastern State ngial ah chu a percentage sang mah. India pumpi a ti leh state khenkhat khat a sang thou. Hileleh a overall a i chih a North Eastern State ah India sung a state te lak ah violence, kitualthahna, kimawksuk gawpna, kisatlumna, kimatsa leh gal a kibawlna a sang mahmah. North East a bangchi leh hiai gun culture tawp thei leh chih issue khat na khat ti. A ziak chu hon sim tuan a, gun culture ziak a hiai dan a pai kha a percentage a sang mahmah. Huai banah number of militant, huai tak a research khong hiai khong tak tak. Number of organization, militant organization, highest percentage in the country. Hite lai. Huchi leh tu a ka hisap ma. Gandhi policy toh kikap. Kikap chu. Huai leh na, huai a kha a tel tawm ding a ngaihtuah leh, Gandhi policy zat sawm leh, huai lam ah kha ei pawl siamsin pawlte nih dena Chief Guest final ni bang in a non-violence a kha pan la tou a i gam a ding a, a khuak poimoh hi ding bang a leh. Zan te pa ko BSc nursing ka la ua. Tulai computerize a chih tan kha kipang thei nawn leh lou. A reason bawl ua, ei pawl hi tawm a tawm bek chu Manipur a tribal te bang. Mi leh suk kha hiai huai, hiai huai chih thei bawl bek. Chingsuankim chih bang hi ta leh, nai chu na khat te hilou pen mah. Midang te hilou. Buddhist chih bang hi ta leh. A ni se ta kha, ei a tawm lai chu. A minister ni hong leh leh hi thei na lou lou. Pan la la hi. Pathian panpihna in a mi nuai a mi tuan khol hi. Mi hihtheih bangbang hihtheih lou hi. Hileh pan la. I hih di bangbang i hih nak leh hon lohchingsak thei lou Pathian om ahi. Chih pen tuni a leh lou. Siamsinte pan la thak leh. Chief Guest pa te gen a, officer a gen a. Dik. A dim in dim tou phet phot peuhmah leh. A vol in kivual tou phot peuhmah leh. A dandan hawm na di ahi. Huaiziakin hiai niam lua chih leh hilou in. Huai hi kawm a leh a ban theihtawp a panla a kalsuan tou theih thotho. Hiai zaw niam lua ka pom kei di chih nailou. I muh dandan a kalsuan tou di. Huai kipan step khat la tou di. Huai kipan step khat la tou di. Pu Thangthuam bang a biodata ka et leh Singngat a model school a oja khawng pang ahi chu. Huai kipan a kei a oja khawng kei di niam lua chi lou ahi chu. Huai di tou chu a ban huai kipan a step khat la tou, tou kuan a kha IPS bang hon mu lou. Huaiziak a step i lak dan bang leh niam lua chi om sak lou di. Pan lak peuhmah leh a ban a step a step a lou pai tou thei ahi. Huan a ka thumna ding a siamsin mite'n a ding a poimoh chu sahkhua. Sahkhua ngaihsak student hi di. Amah lam nai lou a kiom a. Ahilou lam lam a tawp ta chu pui huaihuai di. A tawp kuan a chu huai sahkhua bei di pa chu. A maban chu tui tuak khia, tuak khia tok. Mi lohching ta leh lou. Thupi kei ta mah leh, Hindu te bang leh, a sahkhua uh. Prime Minister leh a sahkhua na kong sa. IAS officer leh a sahkhua na kong. Huai mah lak a a sahkhua na uh. Christian te leh Christian na hi, Hindu te leh Hindu, Muslim te leh bang hi. Huai kawm a i hih lou theihlouh i hih ngeingei di khat chu. Nu leh pate kuate hi ua chi mah lou di. Nu leh pate'n a gen uh ngai poimoh nawnlou. BA khawng pass, MA pass, laisiam kisa om hei hai chi. Nu leh pate khawng zahtak deuhdeuh di, huai mite chu Pathian in leh chawimawi sin a. Nu leh pa zahtak lou, pil kisa, fel kisa, amau kia kisa te kha, mi lohching tawm mah, percent tawm mah. Huai nu leh pa thugen leh zui di, innsung a i discipline, innsung a nu leh pa deihdan bang ahia chih, huai zui, huai mohpuakna sepsuak. Kei leh lohching taktak leh a foundation ahi chi. Bang e kei leh. Huai hita leh innsung ah leh khotang a. Khotang a leh mi kizang lou officer hiam, government a sem hiam, ahihkeileh kua hiam, leader kisan te tawk leh. Khotang a leh mu khak phak lou. Mahni mu mu mah mu te hi sawt nai lou ahi. Tuna siamsin pawl khawmpi in i bil a mat chiat leng chih deihdan sau lou kon ki ngai. Ka kipak e, siamsin pawlpi dang sawt hen. President hong pai hen, nakin leh. Bang hiam a, poimoh na a zat deuh na tam lou, president ki pe un ta. Bang kha ka un sawt hen. Tuni a guest te na, khut tawi in nei vek ua. A polam a gelh tuak om lou ziakin tutan a kisim nai kei a, tua a gelh tuak om ziakin kon puang ding a, bang hiam ziak hi tuan lou, a polam a kilat pah ziak ahi a, hon panpih leh 20,000 hon piak zan a kipahthu gen ahi a.